Tingali tadi aya, abang terjaga di Kodim nih. Lain Kodim, ki heula. Lain nanaon, saya ki heula nih. Saya lihat ada yang jaga Makodim tadi. Jaga dua orang. Ki heula, cicing dulu. Abu. Sisa berapa ini? Habis, Pak. Pas terakhir tadi.